Wambaye igishati utuzuye amaraso wowe wa mukobwa wewe. Shetani wewe, umenye yuko sinigeze ndagukunda nta na gato. Icyambabaje kimwe gusa ni zirya mfuvyi. Wuzuye amaraso, usa n'amaraso. Guhera iyi saha n'isegonda unyibagire mu mutima wawe. Mama bwaga ngo duturire umurozi, ndafashe umurozi oya tura. Nkunda ibyo nakira, nkunda ibyo nakira. Jero! Jerome! Wendia! Diane! Tagambwa ngaha muto. Nko mwingene bagarana abahungu n'abakobwa. Aha. Mbwira ukuntu mwebwe mugenda muramvuga kuva kuri A gushika kuri Z. Jero, ngaha ntimurya. Hmm? Kugenda muramaramaza ngo muheruka kurya ngo muri yariko mana je numiwe. Jerome, Diane, mushaka mwe tuze tubane gute? Abandi bana baragira ibanga mu rugo, ariko mwebwe ntikugenda muravuga ibintu vyo mu nzu gusa. Muvuga umuntu nuko atari. Jero. Hmm? Nawe kweri kandi ukuze. Uri umugabo ugeze kwirondera kwisumira. Nuwo bikora yoba Diane umwana, ariko wowe umugabo w'ubwanwa ku munwa ugenda uravuga amajambo yo ngaha mu rugo kweri. Ndarambiwe n'ivyo unkorera wewe. Birandambiye, birandambiye. Hmm? Jerome, mugenda muramaramaza jewe. Mumaramaza uko ndi nuko ntari. Mama, si ubwo mubibembetereza abizi nkuno musi ukungene je ndushe kubera aba kumba nkinagira benga singira iyonje kwanza je numva n'umutwe uri kurange. Mama dogo, nukuri urabizi turashonje, urabizi ejo ntiwatugaburiye kandi na hirya y'ejo urabizi ntitwafunguye. Rero nukuri twumva inzara yo basi bari kudufatira twagiye kwiba, ntiwari kuvuga ko turiko turakomara amazi, ariko mu mwanya twari twagiye kuraba nyene ukuntu turaba ukuntu dusaba kuri je numva umenga ngaho makosa twari tugize. Ni ukuri turasabye tubabarire. Mama dogo, raba nk'imyaka afise, je ndacari mutoya. Je nukuri numva n'inzara, basi dutabare n'umunsi umwe uduhe indya nkeya gusa. Je numva no guhenuka no guhenuka. Kiretse n'ivyo, ngomba ndabadendure. Ndabe ko noronka agacupa. Ndakanywe n'umunezero muri biziga ngaho. Fukamaho nyarutsa. Nyishu, akabura gashobora. Kabuha. Nyishu kabohe. None mama. Uriko urangwanya, uriko urangwanya wewe. None biki? Aha tuma rero numva n'ishavu rwose ntibaye. None biki uri kwambabaza? Muja kumaramaza mwebwe. None biki? Hewe. Muja mubohe neza. Kabohe. Mamdogo tubabarire. Tubabarire mamdogo natwe turabana. Ikigongwe muguma muja kumara. Yo we yo mbabazi. Bamara amazi imikukwe ukamenya ngo kuva ngo hirya Mbabazi. ngo kuva hirya ejo ngo ngiye gusika. Yo mamdogo mbabazi. Kuguma mumara amazi mumara amazi mugasura umenga Mama wine kibiriti wagisize. Si uguma ubitagaguza wowe unywa itabi, raba aho wabitereye. Kandi we narakubwira ko kuza uragitora aho mba nakibitse ariko umenga ntiwumva. Mama, Sabwe. Amahoro cyane. Amahoro neza. Ni sawa. Turashima. Murivyura. Yego. Yakobo nibaza ko aba ngaha. Yego. Ninda mukeneye cyane nimba bari ngaha mumuhamagarira. Araha inyuma. Yakobo. Yakobo. Presa. Mama wini warakwije mu mutwe. Sinakubwiye umuntu ajya kundabuza amanzi mubaza izina. Urumva, jewe urumva cyari abapolisi baraje kumfata. Kumbe bampora ubuntu bw'uburofa ntanariye. Kandi jewe myaka yangendanye nimba ari ukubera ntagiye gusenga aha banyivye bankokeje. Hagiye uruesikoro ngaha ntazi iyo ruvuye rusa nabi rw'urubandibandi. Ruraba nyene sinzi ukuntu ntamubonye. Utaravye neza haje umuesikoro araho yigira ngo ni imfuvyi nta bavyeyi afise agaca agenda kwivya. Imizigati yose yaraha yose batwaye urumva. Vya bitero vya Merara nawe iyo utaza sinagomba nteke. Iyo nigira kwikingiye mu masengero ntabwo mwari kumfata. Yakobo. Burya ikintu cyose uko cyokorerwa hehe ndatindeye kaja habona. Maze igihe kinini ndakurondera. Urumva inza ngaho ukankwepa ukambwira ngo waje kundaba nkarindira nkabura. Urabyumva? Rega hasi ho nahoramba. Rero aka niko kanya kawe. Naguhaye hajya ahantu nguhica amasinde, urumva? Guhica amasinde none abantu bacagangare hajya. Ndaga amafaranga y'umwavu ngo ubushombo ukuri hariya aje kuwuha ubuzane ngaho utabire n'inka n'ikintu kimwe urazana. Rero nta kindi kintu tuvugana, impa amafaranga yanje cyangwa utayampaye tuje kwizona. Abonye iby'umwanya ya mama wine bakanjana mu gace ntuzangaburira. Yako sinkeneye induru kandi ngaha kudutera induru. Urumva ikigira kabiri je nshaka amafaranga yanje kuko tutayama. Umwanya wose wagiye umpenda uncika uno munsi ntumva mu byara ndakubona uri imbere yanje. Nacyo wakoze ikosa si wawe yamaye yose mbere ntarakora. Njye naguhaye. None nacyo ndagukora. None amafaranga yanje. Aba bantu baratwumvirira. Nta kibazo. Ntawihanira. Ntawihanira ndaguhana ndagutwara ku izone. Naumvirize reka baratwumviriza. None wampaye amahera kare. Mama wine ngo twumvirize wampaye amahera kare. Ugaja nari kuza gukora nkarara ubusa. Kandi ujya mugore yanyoye reka wari kudufata turi babiri. Jewe ujya mugore ntawe nzi. Ujya mugore jewe ntawe nzi. Jewe nzi ni wewe. Nyica rero nyica. None ntacyo nza gukora nkabwirirwa. Amahera byarako. Uramu amafaranga yaje jewe ntayumva. Lindira rero tuvugane mutama. Ah, ntacyo- Duhuze reka Vuga, kuri vuga. zone zo hatumenye. Jewe nubwo bidakunda gute, ndagukubita cyangwa ndaguhane. Je sinkunda amenyo, nkunda ibihanga. Ndagukuramo iryinyo rimwe jewe. Manje urindire rero inyishu ya byose, si ukuntu wara mu gacu kankura mwayo menyo, kuko yanyweye mwoco uja mu gacu. Reka muta. Ndakushirira ayo menyo. Je sinagira ngo nyereke amenyo, ndagira ngo mpe amafaranga yanje. Nubona rero mutama. We rero rabugende. Je nzoraba hirya y'ejo kuwa gatanu. Je na mama Wini tuzinduke twakore have mu nzira. Je nzoba bwikorere bijya vyavu mama Wini arima, atari uko mfata izindi ngingo. Naje ndi umugabo. Izindi ngingo nyabaki? Kuki naguhaye amafaranga yanje kugira ngo ntunganirize mwebwe? Umuntu araza akabagirira neza, mukaza mushonje, nkabakopesha amafaranga n'akazi mutarakora. Ubundi umukozi ahembwa amafaranga ariko yagize akazi, ariko jewe uraza ukamenda mu mafaranga yikuburara nkaguhereza, ariko urabona namwe muriko murangirira nabi. Mbega ejo niwe gwaza umugore wawe, ejo nugira ikibazo ukaza ukantumbira ukavuga ati mpa n'10,000, nzobiguha jewe? Nubwo yopfa nisiba kurangiye ahondi nagurishije. Ivyo ntibindaba jewe. Wabyumvise, umwe weretse ahondi ngo nubwo wopfa ntibimuraba, nacyo cyafata ingingo nk'umuntu w'umugabo, kuko ndi umugabo mfise umwana. Yako ndabona n'ubundi uriko urantekenika, uriko urangira ko ubujanja. Rero ubu unye sisubira kumanza kukurondera ngo tuje kw'izone. Niba ntwara kw'izone. Umviriza rero, umviriza rero, umviriza rero. Tugende, tugende. Cyangwa ujya mwana hana karwi wawe, cyangwa ujya mwana hana karwi wawe. Umwana wawe? Ndabivuga. Umwana wahe? Ujya mwana nyinshi si umwana w'iwawe, nyinshi si umwana w'iwawe, si wowe wabinyibwiriye. Yakobo, ibyo ntibisa, ibyo Yakobo, umva tuvugane nk'abagabo, ibyo ntibisa. Oya, erega ikiwawe nicyo gikomeye, ubwo muntwara muri zone. Je iki kiwaje nogikora mu nzira, tukagenda tukakora bigahera, ariko kwihakana umwana nyinshi ari uw'iwawe. Mviriza tuvugane, banza wumvirize kwanza, banza wumvirize. Tutahurane. Oh, apana gutahurana. Yakobo, jewe sindiko ndakubwira ibintu bibi, hama bijya mwana we bireke, bijya we ntibikuraba. Ndabireka uwawe kuri zone. None birakuraba ibyo wonye? None yaho bitandaba, none niwamwihakanye. Tuvuga buke buke, iby'umuryango w'iwanje we birakuraba wewe? Birandaba, none siranga je niwari untwaye kuri zone nk'umutama nisaneye, bagaca babona ababanyi untwaye kuri zone nkaja mu gaco, ni ibintu biteye isoni. Yakobo, jewe rero ibyo bintu uzanyemo, ibyo nivyo ntavyo ushaka. None atabyo ushaka, urazi iminsi ndaribitse rino banga wenyene, urabizi mama nyinshi mbawe cawumva rero. Umugabo amenya ibanga nyakuraduka. Kandi bijyanye narakubeshye, bijya sibyo. Oya, nibyo warabyivugiye, kandi n'ibihuha bibivuga. Oya, nta bihuha ngaha, bajya bariko barabeshya, ni inkuru ko twatera. Ubu rero ntaco, reka basi tukujyana kuri zone, igenda bihagaritse. Vara. Sibyo, ndabihagaritse, ariko rero ku munsi w'ejo mu gatondo uzinduke uze gushomba ry'amasi uyashire mu murima, ngomba guhatera imyumbati. Kandi n'ibihe biratujanye. Ahubwo rero urabona mfashe 10,000, ndakwereka ukuntu tubikora. Eh? 10,000, ndakwereka ukuntu tubikora. Impanuko yandi. None noca nja ejo, noca nja kuvumbagura imisozi ntari buronke n'amafaranga nshika njya mfise umuryango. None sinayaguhaye ga Yakobo? Ndabivuga tunemba, ndashaka ko biva mu nzira, ndabivuga kugira je nikure mwerega umutima na nsinyibyibuha kubera ivyiyumviro vyo kuguma mvuga. Numva ndagomba kubivuga umutima ukanga. We mpaka ibyo 10,000, ndakwereka icyo dukora. Basi. Agatwawe n'imvura. Amahanga agenda n'ibi bitanu niyo naje nitwaje, niyo yari ku mufuko. None umpaye amafaranga 5,000 ntaco bigizuma, none ariko ugomba tubane gute? Je rero nakundira kandi ndabivuga, nta kundi. Banza wumvirize, Yakobo, Yakobo. None 5,000 nawe byose umike? Nabo uribagiye ko je mpanda gufasha ibintu byose. Okay, none nkwiriza 10, nanje kwaje 10 kwibanga. None ayo 10 nayiki none? Urazi mu mutwe ibintu nikoreye. Ntacyo. Sikiyumvira no ku buzima, oya. Fata. Oya. Gumya ya a. Oya, Banza wumvirize, gumya ya ejo basi nzoguha ibindi bitanu, nzoguha uri ku murima, dushaka ibindi bitanu uri mu muhira amabasi. Nari ntetse n'ibijumba, erega nta n'imboga zirimwo, nta n'ibijumba. Nta yandi, nagenda ngitora nyene, ndicuza igituma nakubwiye iryo banga ryanje. Oya, nturivuge nabi, kuko niryo rintunze, kuko n'ejo nzoza umpereze 15 000. Eh. None noca njyaho gusa? Nagufira ata Yakobo. Wewe gusa ejo mu gatondo uzinduke Mu gusenga. gatondo ka kare wozindukanire gusa ayo 10 000 gusa. Mbe mama we. Sabwe. Mama we, barakuroza ubugomba kanwa, byarakunaniye kugira ibanga. We, sinakubwiye ko mperanye abantu nakeneye ko iyo banjana mu gaco ko bari bantwaye wonkuyeyo. Naritabitse ibyo bakurondereye. Umve ngo ntiwari ubite. None gwe nakubwiye ari umuntu andondera, mubwire ko ntahari mu gihe ntamubonye. Rega bari abagenzi bawe. Bahe agomba ntwari kuri zone barabaga ngabijya bijumba. Je nkoreye 5 nicaye mu gikoni, we nawe wiriwe uzingara bijya bijumba nivyo murya nawe ini. Oya, turarya ibijumba. Ngiye Ahubwo zana ayo. Ngiye kwi ama ngwagwiki we ntiwari untanze, ngiye kwiha poli wini. Mama guha ijumba. Urumva chéri, reka chéri ndakubwira. Umva chéri ndakubwira, sinkunda umuntu andigadiga vraiment. Nuko n'umuntu akudigadiza. Ndatinya. None ntakudigadize? Ah, aca. chéri, nawe uca undigadiza. Ah, ntusome. Yalla! Oya bébé, ndagusabye please. Umpiki ndabihebye. Ndakugurira icupa. Banguriye icupa. Shatse bihebye. Eh, shatse bihebye. Rimwe basi, rimwe iri zisubiye. Oya, sindi muri mood vraiment. Yo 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 yo! Be, ndagusabye please, Ama ngo please. ndigadigo. Ndadigadiga. Umbesha ngo sindigadigo. Bana chéri, ndagutera inkuru. Hari umunsi mutoyi wanje yandigadiga. Twaciye twankana. Ca turabukura. Nyanka rero turabe nanje. Eh, no kwa. Sokokunda. Reka shashe. Be, urazi mu bantu no kwanga we kutarimo. Oya, vraiment. Chéri. Ni ukuri kw'Imana umunsi uranyemeje. Yo mana, ku bintu nkoreye nyene uranyeretse ko nkunda vraiment, turi romantique. Chéri. Ngiye kwikubita uko bishoboka kose nubwo mbona iyi minsi amahera yabuze. Ariko ngiye kwikubita hasi no hejuru. Sohoke ndakwemeze nanjye ndakwereke ko wakunze umuntu atari mayibobo. Siko chéri? Reka be, urankunda sana kandi ndabikwishimira. Oh my God, uzi ukuntu ndishikiwe, uzi ukuntu nguma ndyoherwa. Hewe, urabona ubu sohokera he? Urabona ubu handi twasohokera wa munsi hajya wapi kwezi? Eh? Nyene hahandi usanga dutiramana na ba Satbi bandi abarimvyi bakomeye, ninashobotse uzo abantu ubu hanyuma hasohokera abandi ba Chris Brown. Reka nanje ntubona no kwangiza umusani. Chéri, reka usohokanye mwabo ba Satubu umenye ko bazoca banshima. Bazoba bagukubise hasi. Nogwa nakujyanya wana kujya kwa Jackie Chan, pum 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 pa. Urabona hanyuma bose ndaba yo kuri wewe. Acha sha. Urihenda usohokane aho bazoca bantwara abandisha. Baca umuganisha ngo umuntu atinye ngo atinye ingwe ntatinye yamwinjiranye. None chéri, ndazi ko ndakubaza. nogwana na mpaka. None wibaza ko ugira umugabo wa kangahe? Ko uvuze ngo uzonjana kuri ba Satubi bandi na Satubi bazoca nshima. Ubundi chéri, niko ndafyina kugira numve ukuntu uvuga. Ubundi iyo umugore arinda aja hanze aba abifisemo uruhare. Ni gute nogenda gukundana n'abandi bagabo cyangwa n'abandi bahungu wewe uhari, kandi mu gihe nzi neza ko unkunda wewe? Chéri mana, nubwo abo bagabo bafise ibingana gute, amahera angana gute, sinokuca inyuma ngo ni kubera ngo abo bantu ngo bafise amahera bagomba kumpa. Oya, ico nzi cyo nuko ndagukunda nawe unkunda. Humura rero. Chéri, ndabizi ko utoshobora kumpeba, ndazi yuko ivyo natavyokora vraiment, nubwo waba bakuroze ngira none ubwo burozi nibwo gufata. Hama chéri, kuri umunsi wa none kandi umunsi nateguye niyumviriye nkanakushikana no ngaha muri kino kibanza, ahantu hari akayaga, ahantu hameze neza ata rusaku rwo hirya no hino. Be, ndagufitiye surprise, ni surprise utazopfa wibagiye mu buzima bwawe. Chéri, nkunda ukuntu buri munsi mbwira ibintu biryoshye. Ngaho mbwira, mugabo mwiza wanje. Ari nasanze uri umugore w'igifu. Igipfu cigendera. Yani sinumva ico we nokugereranya. Shobora kukwita mushiki wa shetani, ariko nibaza yuko uri nka sekuru wa shetani. Ari je nabonye utwo wigira twose, nakubonye nk'umuntu adasanzwe. Wobimbwira gute vraiment? Gute worya impfuvyi? Ndetse kwanza si n'impfuvyi, ni nk'abana biwawe, abana biwawe ukabarya kurya, urabarya nyene na shetani, urabanywa amaraso, ubafata nabi kurya, ubicisha inzara. Gute wewe, gute je nokwiyumvira yuko wewe naje wonanigira mu gitanda ukampa sumu jewe abana biwanje bobo wewe ntiwobarya nkuko wari abandi? Uri igifu c'umugore, uri shetani ahubwo uri na wewe nibaza yuko uri na sekuru wa shetani kubera wewe ibintu ukora wewe ari arya amaraso wazoguhumira jewe ntazombatse. Imana niyo mbaza amaraso abarya abana. Ivyo nariye iwawe narariye, ariko nibaza yuko sinigeze ndabijyana umunezero kubera ko nabona ivyuko kore barya abana. Jewe ndi umuntu afise inyama n'amaraso, ni umuntu afise umutima, ariko kugenda n'umuntu adafise umutima nka wewe, c'est impossible. Genda uzokwa muri gifuko nyene, na mpamvu yo kugumana na wewe. Wambaye amaraso, wambaye igishato, wewe wambaye igishato utuzuye amaraso, wewe wa mukobwa wewe. Shetani wewe, umenye yuko sinigeze ndagukunda nta na gato. Icambabaje kimwe gusa nizirya mfuvyi. Wuzuye amaraso, usa n'amaraso. Guhera iyi saha n'isegonda unyibagire mu mutima wawe, unyibagire naho nciye uzobone yuko ata n'ahantu nzi. Shetani muzima, je sinyeneye pumbafu. Ndakura.